Tamam. Tamam siz gidin ben gelmiyorum. Sen gelmiyorsan ben de gitmiyorum. Mahur, bak burada kaldığımız her an tehlikedeyiz. Mahur ne olur direnme. Hepimiz için fırsat bu. Neden her şey yeniden başlamayalım ki? Evet Mahur, her şey çok güzel olacak. Ya baksana burada başımız beladan kurtulmadı. Ayrıca ne olur Oğuz'u düşün. Ya tamam. Tamam da benim arkadaşlarım burada, işim burada, her şeyim burada. Ben öyle her şeyi bırakıp gidemem. Ama asıl önemlisi Maraşlı burada. Abi. Bırakmak istemediği işi gücü değil. Maraşlı, yalan mı? Evet yalan yok öyle bir şey. Mahur, Hayır canım ne alakası var? Yok öyle bir şey. Burada geleceğimiz söz konusu Mahur. Maraşlı daha mı önemli? Ya ben öyle bir şey demedim. Ben de dedin demedim zaten. Aklımdan geçeni söyledim. Abi aklımdan geçenleri ben de söyleyebilirim değil mi? Vallahi ben o kadar emin değilim. Mahurum. Yavrum. Güzel kızım. Ben söyleyeceğimi söyledim. Ya hepimiz ya hiçbirimiz. Bu akşam iyice düşün taşın. Tamam da niye şimdi benim üstüme yıkıyorsunuz bütün sorumluluğu? Kimsenin kimseye bir şey yüklediği yok. Biz aileyiz, hepsi bu. Mahur ne olur bizi yarı yolda bırakma. Aziz, yeterince paramız var mı? İsviçre bankalarında var. Ama bize nakit lazım. Yarına kadar da çekemeyiz. Bende var. Yok artık. Nereden çıktı bunlar? Adamlarla iş yaptık ya, oradan. Avans niyetine verdiler. En az 2 milyon dolar var burada. Cici annemizin de gözleri maşallah para sayma makinesi gibi. Firuzan bir bakışta sahtesiyle gerçeğini ayırt edebiliyordun değil mi? Aferin oğlum. Aferin sana. Bir uyuşturucu parası getirmedin kalmıştı eve. Aferin. Zorla verdiler baba. Konuşma. Aziz ne yapıyorsun? Ya polis takip ettiyse bunları? Ya seri numaralarını aldıysa? Hiç düşünmedin değil mi? Hayır. Hayır. Toparlanın. Gidiyoruz. Mahur. O da gelecek. Başka yolu yok.